Lumarchi Teron arong mesen me-et pen Nibot Rongker karkli kethok kejirpon. Tomon charting kejap ajok hem rit kanahokdun adim along MAC Pobitro Rongpi kahumri dam. Thereponi phai 25 arni, Nijang Karbi Anglong lakha kethom, Chinthong constituency keparlo, Lumarchi Teron arong along mesen pen Nibot Rongker karklipon pado. Bangso Rongker karklipon along aluhi aman pen kachephapon ateng pen Retired Ranger Dhansing Terang, Habe Pinpo, rong asar pen chenglok prekjam arong arat atum chetongdun rinti. Bangso Rongker karklipon angkok lake methang rong isi pen keklem kedam kemesen verji aphan lapen keso ke-un-e pen chenglok rong isi pen lamki lamphong an sitame pavedetji aphansi arkliponlo. Karkli kaphejo along an sitame mesen me-et lapen vomut vokan an sitame mesen pusi kurusar ahin pen than pachinipon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Pini ladak Lumarchi Teron arong, neli rong kadokave mekar methur pen don 38 an arat do. Angbong nelitum aningkanvang sitame nelitum havar hapat chuti kecho chonghoi. Lapen than man Nibot Karon sonpi sonbon do. Lasi nelitum la rong rup me nangji aphan, rongding rongphu mate langhe langchi me-et mesen nangji aphan, kadokave mekar methur pen chuti kecho chonghoi me-et nangji aphan nelitum asek apor keme pen nelitum Nibot Karon sonpi sonbon than man kechepeme arni pini. Lasi kadokave nelitum pini vojon 17 an kethat do, vojon 17 kethat angbong pen vomut vokan akahenopik ave, lapen ari aput kipi sitame akaheno ave. Lasi nelitum angbong laso along nelitum hala langhe alonghong kethat do. Langhe alonghong ta mene lake langhe langchi, ilitum Karbi Karbak atum hapir si keplang menta, ilitum ke longchor alang si kejun aroi aje. Ta mene laso kapeme do. Lasi la langhe alonghong ma sitame angthin amata me-etlo, lapen ke vomut vokan amata me-et. Lasi ilitum Karbi pirthe nangkeplang pen ilitum ajutang mate ilitum aporom ha pirthe keplang pen aron do ajir do ilitum ke lasi Rongker rong-ok. Amene Rongker rong-ok mene Rongker pahini do. Isi than Rongker pu do, lake than ma than arkli lo konaji, la havar athan ko-an ma arkli ponpo. Hala abangke non ason pini nelitum ason an kangho po ave. Lapen non nelitum keklem abangke nelitum ke hala pirthe keplang pen rong kekim pu isi aron do lake, Nibot Karon sonpi sonbon jengtoi jengni la-anlo. Lasi nelitum halabangso aron atengsi nelitum klemlo, langhe langchi ta pemelo. Lasi laso aron ateng pen pulo tangte nelitum rong asar atum ke labangso rong aphansi rong marjong pu. Lapen hala than Rongker atum aphan ke lake rongso rongbot pusi pirthe keplang pen akesar pu pangthanlo. Seta non ason pirda pirchung Nibot Karon sonpi sonbon jengdut lake rongsopi rongsothe rong marjong rong marjong pusi pirthe keplang pen ta ilitum officer pusar ta nangthan dekang nangmung dekang masi pini nelitum Lumarchi ama seta nelitum adon le, don 38 seta aron ateng pen nelitum ta rongsopi lo mate rong marjong lo pusi, ilitum Karbi aron ateng pen ke nelitum chi-irdun undetlo. Pusi la ilitum Rongker rong-ok aron neli kachinidun long akesar kang ateng ke apotsi neli than cholo, kardom. Thereponi phai 25 arni anerlo porphai 1 malom, lakha 25 Nilip constituency arlo Panjan lapen Merabheti ahavar along tomon charting kethe kejap pen ajok penang an ahem arit kenahokdun dolo. Labangso abirta MAC Pobitro Rongpi arjulongsi Thereponi phai 26 arni hem rit kenahokdun arong mate ahem an kahumri dam pado. Hem kenahokdun aphai survey pen kelong kadokave don 397 an ahem longponlo. Lasi laso along hem henodunpin atum aphan 1,30,000 atangka piponpo. Lapen heno paprui paprai atum aphan 4,000 atangka piponpo. Lapen kesung kephodet arat atum aphan sitame prapjin pen kerap pipajirponpo pusi MAC Pobitro Rongpi ahin pen ningjepon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta, Malong News. Atumi baji 1 aporlo, anerlo tomon charting, mate la cyclone kevang pen ajok, itum dak Merabheti area, rong sirkep ni do, lapen lapu Panjan along kadokave rong sirkep kep an do. Si la-an arong abangke nang an ahem atum tomon ponjap atum theklonglo. Lasi cyclone kevang pen ajok lapen fully damage ta dolo, lapen partially damage ta dolo. Lasi pini tumi setame nelitum labangso birta kelong pen disaster management lapen civil SDO lapen DC alangtum aphan pachinilo, lapen alangtum setame tongsekot pen kesurveyji aphan alangtum staff atum aphan nangtoilo, disaster management pen nangtoilo, lapen mondol ARO atum setame staff atum nangdunlo, lapen pini an abangke alangtum survey ateng pulo tangte 397 houses abangke damage lo, pen laso ateng pen alangtum kadokave a-report, survey a-report alanglitum aphan alangtum cheponsi civil SDO office alangtum submit lo, pen laso ateng pensi first relief, extend relief abang pini angbong, pini angbong ba penap adap angbong labangso relief nanglepo. Lapen as per disaster management ateng alangtum aphan hem kiru atum aphan aphan fully damage atum lapen partially damage alangtum category hini do. Si fully damage atum ke 1,30,000 alangtum longpo. Lapen partially damage abangke lake per house lake 4,000 alangtum longpo. Thik lason thakthak kedamtang aningkan setame laso area along aningkanvang ta dover, tomon kethe laso apor lo putangte hedi cyclone aningkanvang ta do. Si chuning setame ilitum survey et ateng pen kadokave fully damage lapen lason partially damage atum aphan aphan setame government pen disaster management pen alangtum aphan akerap pilonglo. Lapen non setame kadokave report ilitum non humrilo, lapen kadokave report ilitum longlo, lapen laso ateng pen DC lapen civil SDO office setame lahai report ilitum submit lo, lapen laso ateng pen alangtum aphan document hai setame nangkokji, lasi lahai document kadokave account number kepangrumsi alangtum disaster management pen alangtum aphan akerap kepiji aphansi nelitum non chingki chethanbomlo, lapen prapjin pen alangtum aphan akerap abang ilitum pilongpo. Lahelo. Rina Hansepi ahin pen Sibo Arnam kelong pen kardom aputhak rat aphan kapachinipon. Theri niphai 26 arni Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Chongkan arong along Rina Hansepi Arnam kelong pen kardom aputhak rat aphan than pachinipon. Sonsi kedamtang ningkan 2013 mate 2013 aningkan alangli Sibo Arnam longponlo lapen Phu Amlong Sarpo alangroi alongsi Arnam kelongdamvek adim plo pusi rat aphan than pachinipon. Kardom kecheng pen non Therepo niphai 26 arni an ke ningkan 12 plengtanglo. Lasi laso aputhak alangli ahin pen rat aphan angton pen kethanpon alamthe arjupon ik sinang. News Desk Report, Malong News. Abang ke lapulo ho. Neli mang aphan ta nangthanbomlo. Kedam abang an ke he. Nangthanbomlo amat. Nonsi mo pen than ason thakthaklo. Ke mani ne pensi amat chobom junbomlo he. Chobom junbom pen mani ne, mani ne pulo. Ke vangbom, vangbomlo amatsi abang ke pini ke ne nangchepa-okpo laso Arnam ke. Pu ajatlo he. La Hemphu lo Vishnu lo he. Lasi pini pen ke nangchepa-okpon, non nangchepa-okponpe jongsi nang nephan nangkroi thekthe pulote pini pen ke neke nang ke sining angsong nangdon nangpo pusi nephan nangpulo, nangponpo, pu ajatlo he. Pi apotsi nephan nangponpo pulo pu amat anke ne manglong nangthanthulo, o ne nangchepa-okpo pulote amat ne ta chethakdunlo to. Nang ardom vekpo ne la pirthe along pen ne che-ungtungtelang pusi ne Arnam along chethakdunlo. Ha emang along. Emang along lason chethakdunlo ansi abang nangchepa-okpon vekpo ma ahok lo ma pu amatsi ne chepa-okdunpo pusi abang Arnam nangpulo mati. Nangpulo to, ante nangchepa-okdunpo mate ne nangdodunpo. Nangphan ta kai ateng pirthe along ne nangpadodunpo lasonsi nephan nangpulo emang along. Ba, pute ne pirthe along ne dodun longpo pulote ne hanti pen ne ta nang ardompo pulo he. Ke nongvesi lason thakthaklo emang along vanglelo. To, inut asat bura nangcheparjanilo. Dak hem osomar ave ma ho pusi nangpulo nephan. Amat laso Arnam thotsi nangcheparjanlo seta ha nangpanungponlo laso Arnam Vishnu pinaklo he. Vishnu pinaklo. Nang chinine kethekthe anta ladak le noke nopak nang arsono ho ne nangthanpo pu. Lasi amo hadak longkru along kedam he. Lahenlo hadaksi nangthandunlo. Nangtum hem pirthe along pen sining longle pen adak laso along ke nangtum hem angtar kelong ke lahenlo phi angthun phu angthun puke. Lasi kelong puke nangtum lale chohumri noi pusi nephan nangpukanglo. Lasi ha Longkru alongsi nangtum ke lang along pensi nanghem angtar ke kelong pukoklo nephan. Amat lasi to nehem angtar anta ne chethanpo, chechinipo, nehem asor aphan ta ne chethanpo, ne chebujilo po, nangthan kangdaklo po, nemang along ta sonsi chethakdunlo ne. Lasonsi chethakdunlo, so kahini an abang ke ne chethandun-etlo aphu along abang si hai mang along he. Inut sarbura nangcheparjanlo. To asopi nang nangchepa-okdunpo pulote ne ta nangchepa-okpo. Vangnon pusi ne ta pudunlo. Vangnon ne nangchepa-okpo pulote ne vanglo pulote jongsi ne nangkardom pen, nang nangkardom pen pusitame chokche kelele an pulote nang kesung phoponpo pu lason ta angthek nangpaklangthulo. Ne ke kroikre ajoinelo he. Amat angso angthek nangpaklanglelo, kroikredet asonsi ne ta dokoklo. Amat kroikredet along ke to josita ne ke chinine ke thekthe apotlo apot nangphan, nangko nangthanthunoi pu nemang along chehangthulo, vangthulo, so sarbura thotsi. Lake ne nangthan thelang ma pusi nephan nangpulo so sarbura he. Vanglelo. Amat lasi nang kesung phoji puta nang pholo, nang chethekponlonglo bo, pojalo. Amatsi o pholo ahoklo pulo, pho ta pho chenamlo. Neli so akleng abang ke bang damlo, bhera pen pu amatsi bhera pen dunjuilo, bang pho ta pho chenamlo. Lasonsi pholo, lapen ke ahoklo, kevang kecheng alamsi dokoklo mati. Laso han pen ta nangthanlo nephan. Nangthan pen ta ne chebujijedetlo ne ta. Bisas-edetlo, open kipu asonsi chebisas-epiklang Arnam aphan he. Chebisas-e-olang to, bisas-e, bisas-elo. Lasi pirthe along an ke nangphan bisas-e ta ne nangchepa-okdunpo putangdet le, pi apotlo nang nangbisas-edet ke pu nang nangthanthu lethot lethotlo. Nangthanthu lethot lethotlo, anke ladak hongjai angbong phirui abang vanglo. Jon throksi ne nangchepaklangdakpo. Jon throksilo kevang adap isi basi. Amat pu kedam athek unde mondir pen nang-eter abang ethekdunlo. Ma hapu kedam athek unde, pu kilu ta thekdundedetlo laso phurui ta. Chininedetlo. Anke hai mang nangthanthulelo. Lake ne nangchepaklangpo pu nang nangbisas-e apotlo bo sopi pukoklo nephansi so sarbura si. Ante phi la nangli la Arnam longdet pen non an ningkan ko-an dolo? La an pen he, non ningkan 13 lo. Non an he. Congress MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni pon. There puni phai 27 arni Congress a-MP a-candidate Joyram Engleng aphan Bokajan LA angkang arat atum kangthum karni padopon. Sonsi abarim arat chiri asong National Indian Congress non nangkeleji Lok Sabha MP election along kachepatedunji aphan ning kethe Congress rat chari asong pen kachetoidun MP a-candidate Joyram Engleng aphan ke-ongdung arat atum ning arong pen kangthum karni padopon. Bangso asai along Bokajan LA angkang Silonijan, Deopani arong arat atum ongdung pen chetodun. Congress MP a-candidate Joyram Engleng pen kaningje ateng ke non ephong Lok Sabha election along ke Congress asong ke-ongdung a-vote pen haipon pameji lapen MP kehailote arji dingklui pen district kethom arat akar-inei Article 244A pechunponvekpo. Athe Congress party asongja po Rahul Gandhi ahin pensi lamchak piponlo. Lasi lamchak atengsi klemponvekpo puta Congress MP candidate Joyram Engleng pen ningjepon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta Malong News. Aphrang ke rong rup asok job card choklem ta long poisa. Jadi sarpi sarpo atum ta old age pension long. Lapen apran keheno atum ta pini Bikolanggo pension ta pini ta long. Lapen MEP atum ta long. Lapen pini pinan do thekthedet ta dokoklo latum ta poisa long. Lapen LAMPS along le dam ta sang ta ongdung dong. 5 kg. Anke lahai ta der. Non abang ke rat aphan kechongthui long. Anpen Modi keningje abang ke kisan atum aphan mane la kene kheti choklem pen sai kheti ketum a-income double nangklem. Double kalo, kejor sok punoi, sang punoi, ajat punoi, kechojor abang ke ador ave. Seta tax ketu nang abang process. Si dukani atum punoi, khetiok atum punoi, lapen rong rup thang pini itu rat atum sung abang non komilo. Lasi chingrum-etlo, nelitum abang non ke lahai pachobei a-party aphan atum nangkok, parem nangkok. Abarim MLA la Klengdon Ingti ke non BJP chepa-ong nang la Congress along labangso nanglitum ajakong kompik ason pusi bang chethanlo. Ha? Kali kala, ini intellectual yang berbeda diri. Lapu induk chethan ko wala aja alam ke kali. Dunlo, dunlo. Ini kehanglo. Kita Hadak Congress ke ko-an ma kedo, a-worker atum ta dole, jok ta dole, amethang jongjong ason. Kanghok ave. Alo. Kanghok ya ta ave. Nonke neli kachini ateng ke apo, ex MP amat ta dunde. Le kopulo nangtum pupo. Ke complain puke. Neli pu di jam abang ke, Dhansiri aroi. Sa kangvui asamus pen, samus isi enam det ba lang kekom ma, kekom ke ma chinine. Angthek ave. Te ko-an a-vote pen hai ponji ning thek do? A-vote ke percentage ke nelitum, more than 3 lakhs a-vote longji. A-percentage abang ke mo apor chinipo. Kehai abang kehai. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.